Alma Mor hahú loke rejistrasaun ba kompetisaun múzika Kore Metan tinan 2025. Portavós Komisaun Organizadora Sérgio Elídio Borges de Deus, prosesu rejistrasaun ba kompetisaun múzika Kore Metan tinan ne'e fó sai ona liuhusi konferénsia imprensa, sesta-feira, loron 11 fulan Abríl ne'e. Munisípiu hodi akompaña prosesu audisaun ne'e. Audisaun ne'e, depois de rezultadu sei konta ne'e katak se observa ka halo avaliasaun husi ekipa de júri, depois fó nia rezultadu ba fali munisípiu, depois mak sira munisípiu ne'ebé mak termina sai hanesan favoritu, sira mak sei mai tuir kompetisaun. Agora Dili, Dili nian grupu komesa horisehik iha kala tolu haat ona rejistu. Sira ita sei halo audisaun hotu, la'ós katak istimewa Dili, sei halo faze audisaun, nanti ita sei termina grupu ida mak sai reprezenta munisípiu Dili hodi tama faze finál no finál, semifinál no finál. Ausente maka ne'e de'it ami konferénsia para atu transmite informasaun ba maluk múziku sira hotu, no mós estrutura, respeitu ba estrutura Alma Mor iha munisípiu sira ne'ebé mak sai hanesan parseiru para atu susesu kompetisaun ne'e, sira mós apoiu másimu oinsá kompetisaun ne'e bele realiza. Ho ne'e de'it, komisaun organizadora hato'o atensaun i obrigadu, saudasoens múzika i saudasoens Páskua ba ita hotu. Obrigadu. Kuandu tun ba iha munisípiu, karik munisípiu, kada munisípiu serenta dala ida ka, iha kalendáriu munisípiu por munisípiu ba iha loron ne'ebé hanesan. Depois hahú audisaun ne'e hanesan ho be munisípiu sira hotu ka, ou munisípiu Dili? Hanesan ne'e, ekipa ne'e, iha ekipa tolu, ekipa tolu katak sai ne'e data hanesan. Ida organiza parte leste, ida sentru, ida oeste. Ne'e ba halo koordenasaun, koordenasaun hodi rekolla formuláriu sira ne'ebé mak ekipa banda múzika sira rejistu ona, lori mai. Depois faze audisaun hanesan. Ekipa ne'e forma fatin tolu, sira balu kompostu husi grupu ida para organiza parte leste, grupu ida mós organiza parte sentru, no grupu ida fali parte oeste. Karik, oinsá nia kritéria ne'e presiza saida karik? Bele esplika detalle nia kritéria. Ok. Bazeia ba desizaun komisaun hatete katak kritériu mak ida-idak ho nia instrumentu rasik, bele mós kombinasaun ho instrumentu tradisionál, maibé ema mak tenke 10 de'it, labele liu 10. Kona-ba múzika, múzika ne'e ida obrigatóriu komisaun mak prepara. Múzika ida eskollidu ne'e sira rasik mak halo ho lian materna. Ne'ebé komisaun fó oportunidade ba sira para oinsá sira bele dezenvolve sira-nia talentu sira ho hakerek múzika ho lian materna. To'o agora, karik ita iha ona dadus dulu? Dadus. Ita rejistu ona sira dulu. Grupu hira mak? Grupu hira, hira. Horisehik grupu lima. Grupu lima mak horisehik. Agora sira husi Bobonaro horisehik telefone ha'u. Mas prontu. Formuláriu ita prepara hotu ona. Ene koordenadór Alma Mor foti para sira. Karik formuláriu ba iha kompetisaun ne'e, husi komisaun prepara formuláriu hira? Hamutuk hira ba iha territóriu laran? Prontu, kada munisípiu 15, 15 formuláriu, 15 vezes 14. Ita-nia target loloos ne'e, ita presiza ema na'in hira? Presiza ema ka grupu? Grupu, grupu. Grupu ne'e, ami la iha be, la limite. Se munisípiu ida mak 10 ka 10 resin di'ak liután, mas termina ida mak sei mai reprezenta munisípiu, hodi tama faze ke semifinál, finál. Nia durasaun ba be kompetisaun ne'e? Durasaun kompetisaun iha termina katak 10 minutos kada grupu ida. Nia halo nia performance 10 minutos, ho múzika rua. Mais ou menus iha faze semifinál ho finál iha nasionál iha Dili ne'e. Mais ou menus fatin. Fatin. Fatin ha'u. Ami iha tentativa, primeiru mak ita haree ba klima, se ita halo iha liur, klima mós dala ruma la favorese para ita atu organiza, entaun ita mós sei buka fatin ne'ebé mak bele asegura prosesu kompetisaun la'o. Karik depois iha momentu eventu la'o, sei transmite ruma ba iha média ruma para hodi ema hotu asiste ka online? Sin, sin. Ami iha faze semifinál, finál ne'e, ami sei koopera ho média sira ne'ebé mak bele halo kobertura direta, para nune'e komunidade Timor-Leste bele hatene. Tanba ami hakarak buat ida aberta, buat ida onestu, júri sira mós bele fó avaliasaun ne'ebé mak onestu, para nune'e prosesu ne'e ema hotu bele satisfás ho ami-nia organizasaun. Portantu, kompetisaun múzika Kore Metan tinan ne'e, Alma Mor loke ba komunidade múzika sira ne'ebé iha interese hodi partisipa iha kompetisaun refere. Kada munisípiu iha ema na'in 15, enkuantu júri ba iha kompetisaun ne'e iha na'in tolu. Ne'ebé sei halo avaliasaun ba múzika no vestuáriu ne'ebé partisipante sira hatais tuir munisípiu ida-idak nian. Komisaun organizadora ne'e rasik estabelese iha loron 8 fulan Marsu tinan ne'e. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.